you all in the name of Almighty God. Let us get into prayer. In Jesus' name. Thank you, Jesus. Thank you for today. We want to hear your word. Thank you, Jesus. In Jesus' name, I pray. Amen. Brothers and sisters, I bring a good news for you. Brothers and sisters, go and read Romans 1. Romans 1, verses, since Romans 1, just start it from Romans 1. You will see where God set Paul to be teaching the word of God, to say the true word of God. Just get into that Romans 1. You will see where God sent a messenger to be disciples of Jesus, to be teaching the word of God to his children. God said, teach the word of God really as it's written. You will see, say the true word you need to teach my children. That's why I said it, so that you can go ahead, be reading the verse. Children of God, I bring this good news for the whole pastors. So, you see this word I give to pastors, God give me to give to pastors. This verse, it concerns most pastors. If God choose you to be disciples or the messenger of God or whatever you call yourself, but I know if they are disciple of Jesus. If God call you to be disciple, you need to read the Bible as it's written. The true word of God, you need to read it. The true word of Almighty Jesus, you need to read it. Don't put inside, don't remove. God say, as it's written. Did you see the word of God there? As it's written, that's why you will give the message to the children of God. Let them know the true word of God. Stop deceiving people, be telling them lie. Be telling them what is not inside the Bible. Where God says, say the true word. He said, say the truth to my children. Why now every pastor, they don't want to say the truth? Why now you afraid, pastors, of human being like you? You be afraid of God. Why now, pastor? You need to say the truth. You need to tell them the word of God, where they are going wrong, the children of God, where the soul is going wrong. That's why the truth is the one that will set them free and is the one that will free them from bondage. But when you started tricking the truth, saying lies, it will not help the soul to make heaven. It will only help them to judgment, to hell. To the standard of judgment, to hell. Not the standard of judgment to heaven. You see, it's just simple and minor thing that every other person can understand. Because when you are called disciple, you need to tell the word of God properly, properly to the children, so that they can wake up where they are sleeping. Because many children, they are sleeping. Why I say they are sleeping? They are sleeping because they don't know the word of God. They are just saying they are Christian. They are that, they are this. They don't know the word of God. The word of God. Many house of God is just a crazy in the house of God. Many house of God turn to a theater. Many house of God turn to where somebody can just put on cloth and put the cloth that is using to cook in the house. Just use it for the church. That is not good. I want to bring a good message to the Pentecostal church. Listen, Pentecostal church. You people that say you are Pentecostal, please, you need to repent for your sin. Pentecostal, all the small, small church where they no have name, both the one that have name, you need to repent. You need to repent. Don't say God said don't judge. God said judge a righteous judge. Judge that give glory to God. Judge that God will see the way you judge that person. He He will say, "Okay, my son, okay, my daughter, you are all right with those judgments." So don't say God say we should not judge. God say judge a perfect judge. Don't judge hypocrisy judge. We are not judging, we are not judging you people. We need to tell you this message. All the small small church wey dem call themselves, me, I start from Pentecostal because na there I dey worship before I come to build my own, have my own family house fellowship wey God give to me, the name of my church. So you people should stop deceiving people. You children of Pentecostal, I will start from Italy. You see, many people in Italy, they say they are church, they are born again, but they are not born again. I just want to start from Italy. You see, many women or many men, they are not born again. In Italy, they are not born again. But they try to deceive people, say they are born again, they are not born again. In Pentecostal church, there is a group in their church. In the small, small church, there is a group in their church, because many church in Italy, many, they are small, small church. I call them small church because they are not bigger. When they are bigger, they are bigger church. But they are a small church, they are a little church. Let me say little, just a minimum wage church, just like that. So you people need to repent. All the church that in Italy, una need to repent. Una no fit dey talk about Catholic Church all the time. Una know say na una be the worst more than those people. Those people, because they always bow down for Mary, they always bow down for the saint. That's why na we dey talk say if they no repent, they no go enter the kingdom of God. But una, una dey commit sin inside the church. Una need to leave all those sins wey una dey commit. Una dey worship pastor. The whole church in Italy, una dey worship pastor. Una no dey worship God. Una need to wake up. YouTube, help me to send this message to all the church in Italy. As God give me this vision, that is what I'm going to tell you people. Una need to repent. Una need to repent. Una need repentance in your life. Una need repentance in your life. Because church for Italy na club, na meeting, na where dem dey form group, group one, group two, group three. I want to tell the whole world how they are behaving in church in Italy. You see, if I say it's illiterate, it's worry them, I don't know. Or lack of sense, it's worry them, I don't know. Or they don't know how to read Bible, or I don't know. Many of them know how to read Bible, but they are illiterate. You don't let them know the left and right. How can you in church be doing meeting, forming meeting? In Italy church, all of them are meeting. I stay at Italia, I stay in Italy. I know what I'm talking about. I know what I'm saying because I've already attended many church. I'm not a church doer. When they invite me, I can go. They invite me, I go there. You see, all of them, they are going wrong. The whole world, hear me. I'm telling you, these people, I'm going to say what they are doing in Italy church. You see, why many soul is not saved? That is the church we attend in Italy, or they attend in Italy. If somebody tell you that he's attending church in Italy, it's not clean. He need to clean himself. They need to beg God for forgiveness, because most of the church in Italy, they form a meeting. It's a meeting church. Inside the meeting, the church, the children of God, so-called the self children of God, when they finish that club, that church, they will go in the meeting. When they finish that church, they will form their own group. That means they have group one, group two, group three. There I will see the one that people that don't love their neighbor. The Bible says, "Love your neighbor as yourself." In Italy church, this small, small church, they don't love their self. They don't love their neighbor. Dem only love people that dem gossip together, people that dem kill together, people that dem take to cover in the night together, people that dem want to kill. They cannot make, they don't have, they want to kill, but it's not going to work for them, or maybe work for them. It's what they are doing in Pentecostal church. But all Pentecostal church, all small small church you need to, God send me to warn you people. You people need to repent. You need repentance. You see, when they're in the church, the things they are doing in Pentecostal church in Italy, this most, I've had small small church, unimaginable. When you attend their church, you are their member. If one is a liar, if you don't join that person to be a liar, you are his enemy. If the other one is a thief, you don't join that person to be a thief, you are in danger. You are in enemy. If the other one, he want to be, let's say, eye service to pastor, you don't agree that eye service he's doing, you are his worst enemy. If the other one, he want to be a keeper of pastor wife, I too good, over sabi. If you don't join them, you will be the worst enemy. You see, all of them, they are the work, they are the Satan children. They are Jezebel and Pharaoh children. Many of them have already dead, but they're still alive. But you will see them, they are just like we. But their soul have already reached hellfire, burning. I cannot measure the one I see. I cannot measure them because God doesn't show me those people for a long, more than, I will say over more than 3 years or 4 years. I cannot measure those people. But when I see them, I look them somehow, those people are already dead. You see, now I want to bring their word to the public and let people see, hear what I'm talking about. Is the way they behave in Pentecostal. The Pentecostal will think that if you are a teacher or you are the one that leading teaching Pentecostal, or the woman, the man have wife, he don't know how to preach, or he know how to preach, he don't want to do it, it become a sin to those members. They will just hate that person for no reason. In Pentecostal, they hate people for no reason. They don't like themselves. Just I'm making the steps so that you people can understand what they are doing. Brothers and sisters, run for all Pentecostal in Italy. Run from Italy church. Don't let them come and deceive you and trick you. Yes, I'm going to church on Sunday. They are evil doer. They are Satan property unless they come to Christ with sincere heart and repent for their evil they are committing in the house of God, or where they call the house of God. Then everything will well with them. God is able to forgive them. I'm not God. The message God give to me is what I'm sharing to the whole world to understand. Inside the Pentecostal church, you will see somebody that worship God. Finish, he will move, he will go and worship Satan. You will, inside the Pentecostal church, you will see person that will finish. Tomorrow is going to take flight to Nigeria to go and do worship Satan. To go and do Satan, to go and meet Satan in village. To do medicine, how you go take see job, how you go take find another person husband, how you go take find another person wife, how you go take carry the girl wey dey work for road block, road work, how you go take collect money for him hand, how you go take see woman wey go put am for house. You see, all those ones is iniquity. In Pentecostal, na I dey tell una. The things wey dem dey do, na I dey tell una. In Pentecostal, that Pentecostal, na you go see the church, they no go ever like you. If you no be like them, you no dey lie like them, you no dey steal like them, you no dey do fornication like them. All the old things wey I wan talk so, e full the Pentecostal in Italy, e full the small small Italy church. All of them, if we count 100, e no go finish, e no go pass only 20 wey go free as a genuine marriage wife. The rest na Satan children, na demonic power na im dem get. But they call themselves say they be Christian. How you call yourself Christian? You don't love your neighbor. You love person wey you and him go gossip together. Wey Bible condemn all gossiper. Bible condemn all liar. Bible condemn all drunkard. Bible condemn all fornication. Bible condemn all gay. Bible condemn all lesbian. Where una come dey see that one? Then they will continue be doing it. Brothers and sisters, I just want to share this thing to the whole world. What they are performing in Pentecostal is what I'm sharing. All the whole Pentecostal in Italy, all the whole small small church in Italy, all, most of them, out of 100, e no pass 20 wey free. The rest na drunk. When they comot, they go go drink. When they comot for church, they go go party. Before they go come church, they don go club. They don drink, soak theirself. Then they dey come church. So go come church, na inside that church wey e just dey finish come out, e go on cigar. Na wetin all people wey dey Pentecostal, na wetin dem dey do. Men, women, dem go on cigar, e go start to dey smoke cigar. E go say, "No me, God no count that one." God count, it's inside the Bible. That one is an abomination to God. You are not yet born again. You are a Satan property. You are a Jezebel property. You are a Pharaoh property. You see, that is the things they do in Pentecostal. Men, women, all of them, they are drunk. Out of 100, na only 20 na im free for Pentecostal. All of them, they are Satan. The demonic power wey dey with those people in small small church in Italy, I no even sure say e dey Nigeria. But na dem call church pass. And na church wey dem call house of God, na there dem dey tie gele. Na there dem dey put all the whole wala wala. You see, dem dey say dem dey put gold for body. If we say people wey dey put gold, say make we count am say 100 people put gold, e no pass 30 wey be original, the rest na fake. Na Brazil gold, Libya gold or whatever they call it. All those fake gold na im dem dey wear. Make una no think say na real gold dem dey wear. No be real gold. I need to tell you, I came from Italy. I'm still staying in Italy. Me that say this thing to you, I'm staying in Italy. I fear no beggar. The word of God say you need to tell the truth. Say the word of God truly. Tell them how they will repent in their sin. You go see them. The house of God, e come be say na there be club. Even though na club no be there. When God say he no like as we dey play demon music, na that Pentecostal in Italy, na dem start am. How to dey dance demonic dance. The dance wey dem dey dance, Olokun dance wey dem dey dance for their country, na Pentecostal dem dey dance am. Na Italy church, small small church, na dem dey dance am. The Ishango dance wey dem dey dance for Nigeria, na Pentecostal dem dey dance am. The Ogun dance wey dem dey dance for Nigeria, na Pentecostal dem dey sing am, Italy church, small small church. But dem go criticize another church, say dem no go, na dem worst. Dem need repentance. You people in Pentecostal church, small small church, una need repentance. They will be deceiving themselves, deceiving others. Somebody will come from nowhere, e go say, "When you don go Nigeria, tell them for don go Nigeria, go put hand for bad thing. E don go Nigeria, go meet babalawo finish." E go come talk say na so testimony. E get testimony for house wey e wan give. Na so testimony come. Na so this one happen. All na fake testimony. All na lie. Just to show himself say after Jesus na him. Make pastor talk say, "Ah, this woman too good o. E too know God." Na the thing wey dem take spoil the whole Italy, na I dey narrate for you. Pastor go see am, person wey just dey give testimony, just put 50 pound for 50 euro for inside offering or he put 100, he go say, "This woman too good, he too know God, he know the word of God." He go say, that person, you, if he wrong for that church, you no fit correct am. When Bible say correct person wey dey do wrong, Bible say correct person wey dey do wrong. Na that Pentecostal for Italy, na me see say you no fit correct person, because if pastor hear say you dey against that person, you go be enemy of the pastor. Na Pentecostal, the church in Italy, small small church, na there I see am. Me no understand whether na the pastor na everybody dey worship or na Jesus. Or the house of God, na pastor get am or na Jesus. You see am, all the whole church wey dey Italy, wey dey call themselves Pentecostal, they dey call, all of them go give them the name wey come from Satan. All of them, me no know where they from dey see that name. That church now no be God o, na their name na im dey give to church. You see, the Satan give the name wey dem go give to church. Church no belong to God, na dem belong to. Na family church. Na the thing wey dem dey do for Pentecostal. I wan tell the whole nation. Please, YouTube, help me to share am to all the whole small small Italy church. I will continue be saying it. This revelation, I will continue be saying it. Then you will see people wey dey speak in tongues, wey e no like im neighbor, wey dey gossip for church. Wey you go see person wey dey watch church, na church, Pentecostal Italy church, na im you go see the whole enemy. You see as dem dey do enemy. You see Benin people, if una no repent, una no go make heaven, and una no go ever make heaven. Unless say una repent for una sin, na im go make una make heaven. How many Benin una see say don make heaven? Igbo don go heaven, go hellfire, come back. E die, dem wan bury am. E go wake am, e come testify. How many Benin una see die, e wake, e come testify say e see Jesus? Dem dey come dey fake una, dey lie lie for una. E go say na so that woman die, e no die anything. All na fake. Because im wicked heart, e no go let am die. If e die, e no go wake up. If e die, e no go wake up. If na Benin, if e die, e no go wake up. Because e get evil heart. You go see Pentecostal, you go dey sit down. They go come, you go watch church. You go see the Satan children because you no dey in their group, gossiper group. They go come, they say, "Ah, na this woman watch church." You go come watch am again. The things wey you go buy for church, they go throway am. Me wey I dey talk to una so, dem do am to me. Na Pentecostal they are. If I talk wetin I see for their church, if I dey talk am, nobody go attend their church. And I will continue be exposing them. Because God tell me I want to expose them. God say I should expose them. I need to expose them. They don't like their self. They are just pretending. The one they gossip together, that is their best friend. That is their best friend so far. Because if they go gossip another person for am, that one go say na true, he dey there. All the whole money wey dem dey go dey put for offering na blood money. Why I say blood money? Na blood money, because na evil money na dem dey put for offering. No be real good money. Na Pentecostal na I see say all the whole dance, demon dance, na dem dey dance. But the men wey dey there, no one, many of them no dey work. If we say 100 men na dey Italy wey dey attend church, e no pass 30 wey dey work, the rest no dey work. Na house dey stay, na woman dey feed am. Na woman dey give am money, how e go take chop? As far as say that woman fit just provide money for am, it's okay. But on Sunday, na e go first reach church, start to dey craze for church, start to dey dance devil dance, Satan dance. E go dey happy, go dey tell Satan, "You thank you o, you give me wife. The wife wey give me very good." Because that wife too, e belong to Satan, e no belong to God. So God tell me to warn all of una. Una need to repent. Because year wan end, una need to repent all bad thing wey una dey do for that Pentecostal iniquity. Una need to repent. That church wey una turn to cinema, una turn to house of Satan, una need to revise am. Pastor, all the old pastor wey you see say, una say so called pastor, una get church. Church na house of God. Nobody dey get church. If una no get sense, una need to read una Bible. If una no get sense, say na little sense una get, una need to add more sense for una sense. That is to read una Bible. Una go add more sense join that little sense, so that una go understand the word of God. Na una, God say make I pass this message for una. Una see, December don come now. Una need to repent. before we enter 2021. God say make una repent veramente. He say make una repent, una cambiare veramente. Voi bisogna da cambiare quella sistema che voi fare la chiesa e voi bisogna da cambiare. Bisogna da cambiare veramente, subito, no domani. Quando tu vedi quella YouTube channel, tu cercare per cambiare, se tu sono veramente figlio di Dio, tu devi cambiare tutti i pastori. Piccolo pastore di Pentecosta, piccolo pastore di piccolo chiesa, e voi bisogna da cambiare. Subito, tu bisogna da leggere Bibbia bene come ho detto. Perciò che ho detto, vai, leggi quella verse che io ho detto. Vai, leggi. Così tu vedi tutto. Che tu sei vero, o Dio ha detto, devi dirci mia parola è vero come esse. Non metti niente dentro, non togliere. Come esse la parola, esse scritto, così tu devi dirci. Ok? Grazie, subito, o Dio ha detto voi. Subito.